Ñātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Ñātanti bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ vijjā udapādi āloko udapādi. Panidaṃ me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariya